фильме «Муптеля» особое внимание было уделено проработке образов героев и подбору актеров. Были проведены многочисленные кастинги как на главные, так и на эпизодические роли. Съемочный процесс очень интересный. А, у меня был сегодня монолог. Я не знаю еще вообще, что, что и как получится это все. А, но мне понравился съемочный процесс. Men bu filmde bu baş qaramannı, oğlançığını, tizesini oynayım. Bir soy-sopnı işte. Ufaçıq bir rolüm bar, amma men buña da razım, çünki bu rejissörnen men çalışmağa pek isteyim ve Alla qısmet etse, belki daa çalışırım. Ve bizim Qırımda böyle filmler çıqarsalar, birinciden, qırımtatar tilinde, ekinciden, bizim millet içün bu pek müim iş. Alla sizge qaviy savluq bersin bu işte. İcadiy yoluñız daima-daima uzun olsun ve daa çoq filmler, böyle filmler çıqarmağa Alla sizge qısmet etsin. Съемки фильма подходят к концу. Впереди сложный процесс постпродакшна. Премьера фильма запланирована на осень 2021 года. Благодаря усилиям всех и каждого в отдельности. Всем огромное спасибо.